Masbate balik na sa normal. Sa lado nasyonal, Presidente Marcos tinawanin importansya ang preemptive evacuation sa pagrapado kan Bagyong Uwan. 1-year state of national calamity piglalaoman na maparikas sa pagbabalik sa normal na pamumuhay kan mga biktima kan kalamidad. Command Center kan PNP padagos na nakamonitor sa operasyon matapos ang Bagyong Uwan. DepEd mga ngaipuhan in 78 milyon pesos para sa rehabilitasyon kan danyos dahilan kan Bagyong Uwan. Mga tugang headlines kan mga bareta sa ibang nasyon, Trump pinatawad na ang mga kaalyado na imbelto sa pagbalo na pagbaliktad kang resulta kan eleksyon. Baretang sports, Golden State Warriors dinaogan Pacers matapos tambakan in 31 puntos. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, ipinagapudan po kan mga residentes kan Barangay San Andres sa Santo Domingo Albay kay Mayor Bong Banda ang nariparohon asin ipairarom ang sa dredging ang salog sa saindang barangay. Ini matapos manotaran kan mga residentes na marikas ang paglangkaw kan tubig baha sa lugar mantang nagdadakula ang pigsasakop kay ini. Apera sa dredging hinagad man na magibuhanin paagi na mabugtakan in flood control. Mientras tanto, sinabi man ni Reverend Father Christian Busita na nagkakausap po nin hadit sa mga residentes, lalo na tapadagos ang pag-uuran mantang ang flood-prone area ang Barangay San Andres. Ang baretang ini hatod sa Indocan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para mientras na sinuspende kan Philippine National Railways o PNR ang operasyon kan rutang Naga-Legazpi dahilan kan pagkakadanyar kan PNR Bridge sa San Rafael asin maipon sa Ginubatan Albay. Dara kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan sa rehiyon Bicol. Katukod kaini sinugo ni Acting Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Ang PNR natulos na magkondisir nin inspeksyon sa nasabing tulay tanganing mahiling an hiwas kan danyos asin masiguro an kaligtasan bago ipagpadagos sa operasyon. Sinugo man ni Lopez ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol na magtaltag nin dagdag na pampasaherong sakayan o PUVs bilang asistensya sa mga maapektara na pasahero kan nasabing suspensyon. Pinag-abisuhan man kan ahensya ang publiko na ibitaran ang pagrani o pagpasiring sa apektadong lugar asin maghalat nin mga opisyal na abiso hali sa PNR asin DOTR. Manungod sa kamugtakan kan linya asin sa giraray na pagbabalik kan operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indocan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang ipapautubo kang Government Service Insurance System o GSIS sa Bicol ang tulong bulan na grace period moratorium sa pagbabayad in emergency loans bilang simbag sa mga miyembros asin pensioners na naapektaran kan pagrapado kan super typhoon na si Uwan sa rehiyon Bicol. Sigon sa ipanaluwas na abiso kan GSIS Bicol, kung sabihon kay ni na day mo na makaipuhan na magbayad sa loob ng tulong bulan tangani matauan ang mga miyembro asin pensioner nin panahon na makabawi. Makarecover asin sa giraray na makapagpuonin daitulos nagagabatan sa mga bayadan. Maawat kan ahensya na mabawasan ang pinansyal na pasanon kan mga apektadong miyembro mantang diit na nagtitindog sa danyos dara ka nasabing kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indocan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Lifted na ang suspensyon kan mga biyahe sa sur na parte kan probinsya kan Masbate poon kasahapon. Basado sa ipinaluwas na Sea Travel Advisory kan Coast Guard Station Masbate na permado ni Commander John Luis Sibayan. Pwede na sa giraray na magbiyahe an anuman na klaseng sakayang pandagat sa mga kadagatan kan Uson, Dimasalang, Palanas, Katayngan, PUV Corpus, Kawayan, Placer, asin Esperanza na biyaheng Cebu. Mientras tanto dahilan nakaitaas man giraray ang tropical cyclone wind signal sa probinsya. Ang mga lugar na dainabanggit ang mantinidong suspendido ang mga biyahe. Katakod kay ni pinag-ibisuhan man ang gabos na sakayan pandagat, partikular na ang mga saradit na bangka, asin ang bangka na pinagagamit sa pagsisira na maging maikmat. Dahilan kan maraot na panahon na daraman sa giraray kan Bagyong Uwan sa laog kan Philippine Area of Responsibility.
Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal, 714,000 pesos na kantidad po nin shabu ang nakumpiskar kan ginubatan PNP sa sarong high-value suspect sa ginibong anti-illegal drug operation sa sitio Kisape, Barangay Magiron, Ginubatan, Albay. Sigon sa ginubatan PNP na pinamamayuhan ni Chief of Police Lieutenant Colonel Joseph Imperial, kaibahan ang iba pang mga autoridad na arestar kan mga ini ang suspect na namidbid na si alias Joe, 41 anyos. Nakumpiskar man sa suspect ang tulong pidaso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng pinagtutubulan na shabu asin may gabat na 105 gramos. Tulos man na arestar ang suspect asin dinara ini sa ginubatan PNP, kaibahan ang mga nakumpiskar na ebidensya para sa magkanigong dokumentasyon asin disposisyon. Pinagkondisir kan Albay Provincial Health Office ang post-impact monitoring sa maniba-ibang rural health units sa probinsya nin Albay matapos ang pagrapado kan bagyong Uwan. Sigon sa Albay PHO na pinamamayuhan ni Officer in Charge, Dr. Estela Zenit, nag-deploy nin teams ang opisina tanganing magkondisir kan lakdang sa RHU Pulangi, Uwas, asin Libon. Mientras tanto, kaibahan kan ahensya ang mga personahes kan DOH Albay sa pagmonitor man kan RHU sa Primer Distrito o sa Santo Domingo, Bakakay, Malinaw, Tabaco, asin Malilipot. Sa ngunyan, padagosan pagmonitor asin pagdocument kan mga reports kan PHO hali sa mga RHUs asin mga ospital na nasa lindong kan probinsya katakod kan pagsiguro kan timely data collection, epektibong response planning asin sustained na paghahatod nin serbisyong pansalud sa publiko sa probinsya o sa bilog na probinsya nin Albay. Nag-opreser po ang sarong pribadong individual na magdonar nin construction materials tangani makatabang sa nadanyaran na flood control structure sa Barangay Sentro Oriental, Pulangi, Albay. Inanipighiras ni Albay 3rd District Representative Adrian Salceda manta nagproseso man siya o nagpromes Mantang nagpromisa man siya kan gastos para sa labor asin ekipahis tangani na mapuunan ang pagkonstruher kay ni magigiramduma na nakaaging aldaw ibinugtak kan lokal na gobyerno ang mga sandbags sa naraot na riprap sa barangay Alagad. Inanod ini kan makusog na ukol Alagad inadod ini kan makusog na tubig darakan Super Typhoon Uwan na nagresulta sa pagkabaha kan barangay asin nagdara din maduging tinampo. Matapos ang kalamidad, ang nasabing flood control structure na danyaran kan nakaaging taon matapos na rapaduhon kan bagyong Christine ang probinsya kan taon 2024. Pero kasigurar man ni Salceda ang mga residentes na iprioridad ang nasabing restorasyon asin ipinagpromesa ang durable asin high quality na flood control structures. Pinagakarkolong nasa 40 poste nin kuryente ang tuminagilit sa National Highway poon Barangay Bariw, Malinaw. Pasiring sa Barangay Gahot, Tiwi, Albay matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan sa probinsya. Ini ang naabutan sa paglibot-libot kan DCGB News. Kung saan pinaglalaoman na mahahaluyan ang pag-irahay kaini kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Mientras tanto, padagos man ang power restoration efforts kan kooperatiba. Kung saan basado sa power monitoring report, nasa 6.39% o 46 sa 720 barangay sa probinsya unenergized na. Oras Pilipinas, alas 7:16 po nin pagkaaga. Lado Nasyonal, masunod. Makalipas lang po kan mga patalastas. Ang
Pinakabago ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Oras Pilipinas, alas 6:20 nin pagkaaga. Bareta po sa lado nasyonal, inumo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang emergency response teams kan Bagyong Uwan. Sa situational briefing, sinabi kan Presidente na ang preemptive evacuation dakulang bagay para sa kaligtasan kan mga tawo, katakod kani pinagmanduman kan pamayo kan ehekutibo sa gabos na ahensya kan gobyerno na ipagpadagos ang pagtaon nin tabang sa mga naapektaran kan bagyo. Pipagsiguro man kan Public Works Secretary na si Vince Dizon ang tulos na pagpakaray kan tinampo para na mapindyente ang paghatod nin mga tabang. Ipinagmanduman kan DSWD ang padagos na pagdistribuer nin tabang sa mga naapektaran na residente, mantang sinugo ni Health Secretary Ted Herbosa na siguruhon ang medical teams na nakaantabay sa gabos na mga evacuation centers. Naglalaom si Senador Loren Legarda na ang deklarasyon kan sarong taong State of the Nation o State of National Calamity. Iyoan maparikas sa pagbangon asin pagbalik sa normal na pamumuhay kan mga biktima kan kalamidad. Sigon kay Legarda na nasa derechos kan ehekutibo ang pagdeklarar kan state of
calamity as sinakapalaman ini sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act kung saan siya ang co-sponsor. Tinawan doon kan senadora na dapat maging dalan ang 1-year state of national calamity sa pagtaon ng proteksyon sa buhay sa panahon kan kalamidad, makaskas na paghatod nin tabang, pagpakarahay kan mga infrastruktura asin rehabilitasyon, kan mga nadanyara na komunidad. Tinawan doon kan kongresista na consistent ang Pilipinas na nangingenot sa World Risk Index, alaga da dapat maging normal sa gabos. Mga tugang kinumpirmar po kan Department of Education na maabot sa sobra sa 78 million pesos ang kinakaipuhan para sa rehabilitasyon kan mga danyo sa pampublikong eskwelahan sa Bagyong Uwan. Sigon sa DepEd, 20.2 million pesos digdi ang para sa paglinig as in clearing operations, mantang 57.9 million pesos man para sa minor repairs. Pigututukan kan DepEd ang implementasyon kan alternative delivery modes sa mga eskwelahan na paramyentas na sarado dahil sa mga nakaaging bagyo as in iba pang kalamidad. Katakod kaya ni pinagdistribute man ang fundo sa mga rehiyon para sa paggibo kan learning packets as in lesson guides, serarom kan dynamic learning program as in iba pang ADM modalities. Inot nang kinumpirmar kang Education Department na daay mababa sa 312 na pampublikong eskwelahan ang nagkaigwan ng danyo sa infrastruktura dahil sa Super Typhoon 1, partikular pong napuruhan kan Bagyo ang Bicol asin Calabarzon. Siniguro kan pulisya na padagos na nakamonitor an sa indang command center para masiguro ang kaligtasan kan mga bakwit pabalik sa kanya-kanyang mga arong. Personal pang binisita ni Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Meliencio Nartates Jr. ang PNP Command Center kung saan pinanginotan ang operasyon kan kapulisan para magtaonin tabang lalo na sa mga apektadong lugar. Kasabay si Police Colonel Ramon Pranada, hepe kan PCC, sa indang pighiling ang mga report sa man iba-ibang rehiyon as in unit kan pulis na nakadesignar sa lokasyon kan bagyo. Katuyuhan sa pagbisita sa command center na siguruho na mabantayan ang relief operations, rehabilitasyon as in pagsiguro kan seguridad sa palibot. Day po makumpirmar kan International Criminal Court o ICC kunigwa sindang ipinaluwas na arrest warrant laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Sigon kay ICC spokesperson Fadi El Abdallah na ang isyo may kinaraman sa ICC, iyon makukuha sa indang official na communication channels. Ang kaso na may hilingon niyan, iyong laban kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Matatanda na ibinulgar ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya na nagpaluwas na daw nin ICC o ang ICC nin arrest warrant laban kay De La Rosa. Padagos ang operasyon kan Department of Health sa ibong kan pagtama kan Bagyong Uwan. Sigun sa DOH, nakabantay sinda sa sitwasyon kan nasyon, hali sa manlain-lain na rehiyon para sa assessment as in response sa mga apektadong lugar. Nakadeploy man ang Health Emergency Response Teams, mantang fully activated na ang Hospital Emergency Incident Command System. Siniguro kan ahensya na naipadara na sa mga local government units ang mga kinakaipuhan na health commodities para sa mga evacuees, as in sinugo ang marhay na rotation kan mga health workers na naapektaran kan bagyo. Mantinidong nasa Code Blue Alert status ang ahensya bilang parte kan high-level emergency response. Baretang Sports. Asin po Bareta, mga tugang sa Luwascan, Pilipinas. Dara ni Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Pinatawad na ni US President Donald Trump ang nagkapirang mga kaalyado na inakusaran na nagbalong baliktaron ang resulta kan eleksyon kan taon 2020. Kung pwesto ini ni Rudy Giuliani, Mark Meadows, Jeffrey Clark as in Sidney Powell. Sa ipinaluwas na proclamation ni Trump, nakapalamandigdi na gusto na niyang tapuson ang grave national injustice as in ipagpadagos ang proseso kan national reconciliation. Ini matapos investigaran kan US Justice Department ang plano ni Trump asin mga supporters para baliktadon ang resulta kan eleksyon na nanggana sa US President Joe Biden kan 2020.
Sa lado kan Karawato Sports, dinaog kan Golden State Warriors ang Indiana Pacers matapos tambakan ang Eastern Conference defending champion nin 31 big points na nagresulta sa score na 114-83. Nagibo pa kan Pacers na makipagsabayan sa Warriors sagkod sa ikatulong quarter kung sa 10 puntos sa naan lamang kan GS bago makaabot sa ultimong quarter kan laban. Sa ibong kaini nakabawi ang GSW sa fourth quarter surge asin binuhusan ang kalaban nin 39 big points mantang napugulan man ang Indiana na makalamang. Sa fourth quarter nasa 18 puntos na ang naging simbag kang Pacers sa loob nin 12 minutos na labanan. Pinanginotan ni Jimmy Butler ang labanan asin nagbuhos nin 21 puntos, 9 na rebounds asin 7 assist sa kabilugan kan laban. Nagpailing man ni na impresibong performance ang rookie na si Will Richard na kuminamada nin 15 puntos sa loob nin 19 minutos sa pagkawat sa hardcourt. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Oras Pilipinas, alas 6:27 po nin paggaga. Report sa kamugtakan kang panahon. Kasabay si Ariel Samodyo, hali po sa Pag-asa. Weather forecast mo na aldaw ni na Martes. Ang bagyong si Uwan na tinakusukan ni habang ini man nagigiro pasul panortes habang ini man nasa luwas na kan Philippine Area of Responsibility. Uring na mata ng sentro kang Typhoon Uwan sa distansyang 365 km sulnupan kang Kalayaan, Cagayan, kung saan ini nasa luwas na kan Philippine Area of Responsibility. Igway ning taglay na kusog din Doros na harani sa sentro nagaabot sa 120 km per hour. Kasi kung pagbugsok kan Doros mana nagaabot sa 150 km per hour. Ang hiro ni sa direksyon na panorte sa rekas na 15 km per hour. Sa ngunyan, mayo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan. Ang bagyong si Uwan, inaasan man na maghihiro sa direksyon pa norte, asin iniman, posible man magbugot sa Philippine Area of Responsibility sa aldaw nin Miyerkules. Samantala, ngunyan sa maghapon ang tigiman sa Kabikulan ang mga probinsya, ang Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, asin Catanduanes, posible pa mga na magkaigwanin mga kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol din dahil man sa trough o extension kang bagyong si Uwan. Ang probinsya man kang Masbate, posible man na magkaigwanin bahagya hanggang sa panganuro na kalingitan na may pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na Doros na halis sa timog sulnupan na Matian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatay kagwat kang temperatura mo niya na maghapon 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:42 nin aga, masulnupat na alas 5:16 nin hapon. Alit di sa Diyos di Pag-asa, Ariel Sam. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw sinurat po sa newsroom ninda Nicole Ann Gloriani asin po si Jenny Balyaran. Siring man po sa pagian ni News Director Mar de la Cruz. Kami po ang senong naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ini po si Henry M. Anhapot, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon.